Fjármálaráðherra segir að pólitískar skoðanir Þorvaldar Gylfasonar hafi ekki ráðið úrslitum að hann hafi ekki viljað hann sem ritstjóra tímarits. Hann hafi neitunarvald ráðninguna og afskiptan séu ekki óeðlileg. Umhverfisstofnun hefur vísað óleyfilegu flugi þyrlu dansks herskips yfir Gullfoss í gær til utanríkisráðuneytisins. Það hefur gert herstjórn danska hersins á Grænlandi viðvart. Lágtekjufólk og millitekjufólk sem kaupir sína fyrstu íbúð þarf í sumum tilfellum ekki að eiga nema 2 milljónir króna til að geta keypt 40 milljónir króna íbúð ef ný hlutdeildarlán ríkisstjórnarinnar verða fest í lög. COVID-19 faraldurinn heldur áfram að versna á heimsvísu. Alþjóða heilbrigðisstofnunin segir að fólk eigi að vera enn betur á varðbergi nú en áður, hættan á annarri bylgju vofi yfir. Síðasta sprengingin fyrir grunni meðferðarkjarna nýs Landspítala var sprengd í morgun. Grunnurinn álíka stór og 2 knattspyrnuvellir og þaðan hefur verið ekið 380.000 rúmmetrum af grjóti. Gott kvöld. Bjarni Benediktsson fjármálaráðherra segir að pólitískar skoðanir Þorvaldar Gylfasonar hafi ekki ráðið úrslitum að hann hafi ekki viljað hann sem ritstjóra tímarit sem efnahagsmál sem norræna ráðherranefndin gefur út. Hann segist í viðtali við Sigríði Dögg Auðunsdóttur hafa neitunarvald ráðninguna og afskipti hann séu ekki óeðlileg. Ég tel að hann sé ekki heppilegur samstarfsaðili fyrir okkur. Ég held að með hans digru yfirlýsingum á undanförnum árum hafi hann nú mjög vel sýnt það í verki að hann hefur hvorki stutt ríkisstjórnir sem að hér hafi sett hann harkalega mótmælt þeim. En þetta fræðirit og hann fræðimaður sínu sviði, hvernig skipta hans pólitísku skoðanir máli í þessu samhengi? Hver segir að hans pólitísku skoðanir skipti öllu máli? Ég bara að segja, ég hef enga skildu til þess að tilnefna Þorvald nýja að fallast á tillögu Þorvald. Hins vegar ef að við viljum velta fyrir okkur hans skoðunum eða mennum að velta því fyrir sér hvort það sé líklegt að hann geti verið í samstarfi við fjármálaráðuneyti undir minni stjórn efnistök í blaðinu og annað þessáttar, þá finnst mér það harla ólíklegt með við hans yfirlýstu skoðanir og hans afstöðu til ríkisstjórnarinnar. Er það ekki pólitískar skoðanir? Ég að segja, það ekki það sem réði úrslitum í þessu máli. Ég bara einfaldlega frjáls að því að leggja til hvaða annan hagfræðing sem sem mögulegan samstarfsaðila. Í yfirlýsingu ráðuneytisins frá því fyrra dag kemur fram að þú hefur ekki haft neina aðkomu að þessari ákvörðun svo segir annað í Facebook færsluðin í morgun. Hvað satt og rétti í þessu máli? Ég held að þarna séu menna rugla saman tveimur ólíkum hlutum. Ég hafði ekki aðkomu að því að þessi tiltekni tölvupóstu var sendur út. Ég hafði hins vegar heyrt af því að það væri komin að stað umræða í stýrihópnum væntanlega nýjan ritstjóra. Ég var bara sáttu við það í hvaða farvegi það var. Eftir að ég heyri hins vegar af því að önnur ríki hafi mótmælt eða ekki fallist á okkar tillögur og vil ég frekar leggja til Þorvald Gylfason, þá lagðist ég gegn því. Þannig að þarna í þessum tölvupósti, eins og þú segir, þá verið að lýsa þinni afstöðu í þessu máli. Já, já. Þú talar í færsluðu þinni í morgun að fréttaflutningur af þessu máli hafi verið fullur af rangfærslum. Hvaða rangfærslur þetta tala Ég held að fréttaflutningur af þessu máli hafi algjörlega mist sjónar af því að hérna að ræða stýrinefnd sem skipuð af fjármálaráðuneytum Norrlandana. Það eru fjármálaráðuneytin sem að ákveða ritstjórnina og efnistök í þetta blað. Það eru rangfærslur þegar sagt ítrekað í fréttum að fjármálaráðuneytið hafi haft afskipti af ráðningu Þorvaldar. Hvernig í ósköpunum geta menn komist að þeirri niðurstöðu? Það ekki rangt að segja að þið hafi haft afskipti. Þannig ég vil bara árétta það að þú útskýri hvað þú eigir við þegar þú segir að fjölmiðlar hafi farið með rangfærslur í þessu máli. Það kann að vera. Vegna þess að það mjög alvarleg ásökun af hendi fjármálaráðherra. Já, það kann að vera viðkvæmt fyrir þig að sitja undir því. En það bara mín persónulega skoðun sem þú eru að setja það við. Að þegar menn segja að ég hafi verið með afskipti af ráðningu í þessu máli, þá verða menn að láta það fylgja að við ráðum því. Við höfum neitunarvald. Þannig að afskipti ekki óeðlileg, þau eru beinlínis skrifuð inn í ferlið. Og við talið við Bjarna Benediktsson má sjá í heildsinni á vefnum okkar ruv.is.
Þyrluflug danska sjóhersins við Gullfoss í gær verður tekið fyrir hjá herstjórn Danmerkur að beiðni íslenska utanríkisráðuneytisins til að tryggja að slíkt verði ekki endurtekið. Við fréttatökur við Gullfoss í gær náðust myndir af síkorski þyrluflug og afar lágt yfir Gljúfrin og upp með Gullfossi. Hvað giskar á að þyrlan hafi verið mikill í hæð? Já, svona gróft séð kannski 100-200 metra svona yfir útsýnisstaðnum þannig við Gullfoss. Það óleyfilegt? Já. Samkvæmt skilmálum í verndaráætlun sem á við friðlýst svæði eins og Gullfoss gert ráð fyrir að ekki megi fljúga neðar en 1000 fet eða 300 metra en almennt bannað að fljúga neðar en 150 metra í dreifbýli. Það sem við höfum gert við höfum sett okkur samband við utanríkisráðuneytið sem að mun setja sig í samband við danska sendiráðið og koma á framfæri ábendingum til hérna danska hersins varðandi þetta mál. Í svari utanríkisráðuneytisins síðdegis í fyrirspurn fréttastofu segir að þyrlan hafi verið í ferjuflugi frá danska varðskipinu Hvítabirninum sem við Færeyjar að danska varðskipinu Tríton sem var í Reykjavíkurhöfn. Segir þar að skilaboðum lágmarkssæði í dreifbýli og á verndarsvæðum hafi þegar verið komið til herstöðvar danska sjóhersins á Grænlandi sem muni skrifa skýrslu málið. Hún verði send höfuðstöðum hersins í Danmörku þar sem málið verður tekið fyrir svo hægt sé að koma í veg fyrir að flug sem þetta endurtaki sig. Engin niðurstaða varð á samningafundi hjúkrunarfræðinga og ríkisins í dag. Formaður félags hjúkrunarfræðinga segir stöðuna mjög alvarlega og undirbúningur verkfalls í fullum gangi. Næsti fundur verður á mánudag. Klukkan tifar í kjaradeilu hjúkrunarfræðinga. Ef ekki nást samningar á næstu 10 dögum eða fyrir 22. júní, fara 2600 hjúkrunarfræðingar í ótímabundið verkfall þann dag. Ríkissáttasemjari boðaði til fundar í deilunni í dag og stóð hann í klukkustund. Það ekki niðurstaða í neinum atriðum í dag. Þetta mjög þungt og erfitt mál að það styttist í verkfall. Samtaliði lausna með að þó það sé þungt. Staðan bara mjög alvarleg hjá okkur en við erum ennþá að tala saman og við ætlum að hittast á mánudaginn. Helgina vinna samninganefndirnar hvorum sig í afmörkuðum atriðum samningsins. Við erum bara núna í vissum málaflokkum, við erum ekki kannski í þessum efnum sem að mest hefur verið með ágreiningunum. Það eru afmörkuð atriði sem bara varða starfskjör og starfsumhverfi hjúkrunarfræðinga sem skipta máli í hinu stóra samhengi, en auðvitað er að launaliðurinn sem stendur út af og hann verður ræddur nánar líka. Kröfur hjúkrunarfræðinga eru umfram lífskjarasamningin. Fjármálaráðherra sagði á Alþingi í vikunni að það væri ekki hægt að sprengja forsendur almennrar kjarasamningagerðar ríkisins. Við erum bara fullu að undirbúa verkfallið fyrir 22. júní og höldum því bara áfram að meðan að staðan eins og hún er. Ríkisstjórnin ætlar að auka framboð á hagkvæmum íbúðum og hjálpa fyrstu kaupendum og tekjulegu fólki að kaupa íbúð með því að bjóða upp á ný hlutdeildarlán. Ætlunin að lána 4 milljarða króna á ári í gegnum húsnæðis- og mannvirkjastofnun. Nýju lánin einskorðast við nýbyggingar sem á að koma í veg fyrir að þau leiði til almennrar hækkunar fasteignaverðs. Ýmis skilyrði eru sett fyrir nýju lánunum, verð íbúðar má ekki fara upp fyrir ákveðið mark sem ræðst af fjölda herbergja. Aðeins þeir sem eru að kaupa sína fyrstu íbúð eða hafa ekki átt íbúð í 5 ár geta fengið hlutdeildarlán og lánin eru aðeins fyrir þá sem ekki eiga fyrir útborgun en standast þó greiðslumat. Tökum dæmi íbúð sem kostar 40 milljónir króna. Sá sem tekur venjulegt íbúðalán í banka fyrir 80% af kaupverði fær 32 milljónir króna að láni og þarf sjálfur að leggja út 8 milljónir sem meira en margir ráða við. Ef nýju hlutdeildarlánin verða veruleika fær kaupandinn 75% lán frá bankanum, ríkið lánar 20% og kaupandinn þarf að reiða fram 5%. Fyrir 40 milljóna króna íbúðina eru það 30 milljónir að láni frá banka, 8 milljónir frá ríkinu og 2 milljónir í eigið fé. Í frumvarpinu eru sett tekjumörk. Til dæmis þarf einstaklingur að vera með tekjur undir 7,6 milljónum króna á ári sem gera 630.000 á mánuði. Og hjá hjónum eða sambúðarfólki miðað við 10,6 milljónir króna á ári sem 880.000 á mánuði. Fyrir hvert barn eða ungmenni á heimilinu hækkar viðmiðið 1,6 milljónir króna sem þýðir að hjón með 2 börn þurfa að hafa samanlagðar tekjur undir 13,8 milljónum króna á ári eða 1150.000 á mánuði til að geta fengið hlutdeildarlán. Engir vextir eða afborganir eru greiddar af 20% láninu frá ríkinu sem getur reyndar orðið alltaf 30% hjá þeim sem eru enn tekjulegri.
Ef lántakinn hækkar í launum og yfir tekjumörkum í 3 ár, getur hann þó þurft að greiða vexti. Þegar kaupandinn selur íbúðina þarf að endurgreiða lánið, uppreiknað með að við verðhækkanir á húsnæðinu. Til dæmis ef 40 miljóna króna íbúðin seld á 45 miljónir, þarf lántakinn að endurgreiða ríkinu 9 miljónir króna en ekki 8. Við erum þarna að aðstoða fólk sem hefur ekki getað komið úr stúta fasteignamarkaðin en hefur verið fast á leigumarkaði að bæði í rauninni verkalýðsforysta og atvinnulífið hafa kallað eftir þessu máli og þess vegna var það í rauninni svona hryggjarstykkið í húsnæðispakka stjórnvalda varðandi lífskjarasamninginn. Kristján Þórður Snæbjarnarsson, þú ert varaforseti Alþýðusambands Íslands. Þið hafi gert athugasemdir við þessi áform. Hverjar eru þær? Já, það er kannski rétt að byrja á því að málefnið auðvitað er mjög brýnt. Þetta er mál sem að kemur til vegna þeirra lífskjarasamninga sem við gerðum fyrir rúma ári síðan. Þarna eru hins vegar atriði sem við teljum að sé ekki nægilega gott inni og þar eru að fjalla tekjutengingar sem eru skilyrði til þess að komast inn í úrræðið sem við teljum að sé ekki heppilegt að hafa það inni og gerum auðvitað athugasemdir við það að þessi tekjutengingar séu með þessum hætti. Það eru fleiri atriði sem snúa að þessu að við höfum áhyggjur af því að greiðslubyrði lána að það gert ráð fyrir að 40% af ráðstöfuna tekjum einstaklinga sé til þessa greiða lánunum og síðan eru ákvæði að vaxta kjör ef að fólk fer á umfram þessi tekjumörk að þá fari fólk að greiða vexti af þeim upphæðum sem eru ákvörðuð af húsnæðis- og mannvirkjastofnun. Af hverju viljið ekki hafa tekið það? Það er ekki sjálfsagt að hjálpa þeim tekið lægri frekar en þeim tekið hærri að koma þekki fyrir höfu? Það eru auðvitað mjög mikilvægt að hjálpa þeim tekið lægri og þar erum við nú þegar með ákveðin úrræði á markaðnum. Við erum hins vegar að horfa á þetta úrræði sem ætti að vera almennara úrræði fyrir þá alla sem að þurfa og vilja komast út á húsnæðismarkaðin. Og það er í raun og veru þess vegna sem að við teljum að þessi tekjumörk séu það hamlandi að þetta geti staði í vegi fyrir virkni kerfisins. Akkurat, takk að þið fyrir komuna hingað í myndir, Kristján Þórður Snæbjarnarsson. COVID-19 faraldurinn heldur áfram að versna á heimsvísu. Alþjóða heilbrigðisstofnunin segir að nú sé ekki rétti tími til þess að slaka á sóttvörnum. Frekar ætti fólk að vera enn betur á varðbergi, þótt faraldurinn sé réinn víða í Evrópu. Það var stór stund í Sviss í dag þegar hinn sögufrægi gosbrunnur í Genfaravatni var settur í gang á ný. En Alþjóða heilbrigðisstofnunin varar við því að nú sé ekki tíminn til þess að fagna sigri. Now is not the time to neglect cleaning hands, covering coughs or maintaining physical distance. Now is the time to be even more vigilant. Greind smit eru orðin fleiri en 7,5 milljón og ríflega 420.000 eru látin úr sjúkdómnum. Most people remain susceptible to this virus and the threat of a resurgence remains very real. And we must also remember that although the situation is improving here in Europe, globally it's getting worse. Og það sést glögglega ef borin saman fjöldi greindra smita á dag í nokkrum ríkjum. Í Þýskalandi, á Spáni og Ítalíu hefur kurvan náð hámarki og komin langleiðina aftur niður. Ef við lítum hins vegar á Bandaríkin, Brasilíu og Indland, þá má sjá að þar hefur gengið erfiðlega eða bara alls ekki neitt að draga úr útbreiðslu sjúkdómsins. Þá faraldurinn enn í vexti í flestum ríkjum Afríku, en langstærstur hluti nýra smita greinist nú í Norður- og Suður-Ameríku og Suður-Asíu. Í höfuðborg Indlands eru spítalar yfirfullir, sonur 60 manns sem fjölskylduna grunar að sé smitaður af COVID-19 segir að tekist hafi með herkjum að fá pláss á spítala en nærri 2 sólarhringum síðar hafa hann ekki enn fengið læknisskoðun. Með þermómetra dekki aaya hu, með paracetamol gul dekki aaya hu, með wo kettle dekki aaya hu, khane ka saman dekki aaya hu, ki agar breakfast na mile to kha lena please. Apni sehat ka khud hi dhyan rakhe, kyunki hame to tension hai na apne family member ki. Doctor ya Kejriwal ji thuna lenge. Margir svíjar eru ósáttir við niðurstöður palmanefndarinnar sem kynnt var í gær. Þá lauk einni lengstu morðrannsókn sögunar.
Ingvar Karlsson sem tók við af Palme segir löngu tímabært að ljúka rannsóknin. En katastrof. Alltså man sa ju ingenting. Man presenterade inget vapen, ingen gärningsman som skulle kunna fällas. Lite tveksam. Jag tror att det kommer fortsätta att vara funderingar på vad det var som egentligen hände. Nöjd i den meningen att jag tror att de har hittat rätt man. Skulle du tro att det är rätt gärningsman som de pekar ut? Kanske, jag vet inte. Svona voru viðbrögð Stokkólmsbúa við tíðindum gærdagsins þar sem Christer Pettersson og Hans Melander greindu frá niðurstöðu sinni en þeir hafa síðustu ár stýrt lögreglurannsókninni á morðinu á Úlfur Palme 1986. Hún sú að Stig Engström, skandíamaðurinn svokallaði, hafi framið morðið. Þar með lauk rúmlega 34 ára lögreglurannsókn. Rúmlega 10.000 manns hafi verið yfirheyrðir, rúmlega 100 verið grunaðir morðið og enn fleiri gengist við glæpnum. Málskjölin ná því yfir allnokkra hillumetra en þrátt fyrir allt hefur ekki tekist að finna morðingjan. Christer Pettersson, saksóknari, segir að almannahagur hafi vegið þungt þegar ákveðið var að greina frá nafni mannsins sem nefndin taldið að væri morðingin. En lögmenn segja að hann hefði hugsanlega gerst sekur róburð gegn Stig Engström. Það handlar mordet på vår statsminister og hann pekas ut með namn og bild som mördare utan någon som helst möjlighet att försvara sig efter sin död. Det är klart. Ingvar Karlsson sem tók við forsætisráðherra embættinu af Palme segir að Svíar verða reyna að sætta sig við þessa niðurstöðu. Það sé ljóst að frekari rannsókn hefði engu skilað. Det verkar vara trovärdigt det man kom fram. Man belägger ganska tydligt hur man har resonerat och tänkt och hur man har kommit fram till den här slutsatsen. Och jag kommer i alla fall försöka med det. Jag tycker att det är rimligt nu att avsluta utredningens arbete och jag kommer själv att försöka lägga det här nu bakom mig och acceptera det här som ett besked som jag kan bära med mig. Sprengingum í grunni meðferðarkjarna nýs Landspítala lauk í morgun. Meðferðarkjarnin verður stærsta bygging nýja spítalans, 70.000 fermetrar og 8 hæðir. Það af alltaf 3 neðanjarðar. Hann verður tilbúin 2026 og ein flóknasta byggingarframkvæmd Íslandssögunar, segir ráðherra. Er þetta stærsta sprengja sem þú sprengt? Eða hjálpa til að undirbúa? Nei, langt í frá. Hvað var þetta stórt? Þetta var ekki nema 200 rúmmetra. Við vorum að taka hérna 2-3.000 rúmmetra. Þegar þetta var alltaf fullt í gangi. Finnst þið skemmtilegt að sprengja? Ég búin að gera þetta í 40 ár. Já, mér þykir gaman að því. Og það töluvert eftir og við erum að tala alveg næstu ár. Það sem að verður hérna uppbygging á næstu árum og mun gjörbreyta í raun og veru aðstöðu íslenska heilbrigðiskerfisins. Þetta er auðvitað alveg gríðarlega stór bygging, enda er þetta flóknasta byggingaframkvæmd Íslandssögunnar sem við erum að sjá hérna rísa upp úr jörðinni. Þetta er slatti, stærri rásu. Allavega þegar maður er komin hérna niður, þá er þetta 200 metrar á lengdina, 90-100 á breiddina og mér sagt að þetta sé svona álíka stórt eins og 2 fótboltavellir. Út í enda að þá sjáum við bara vesturgaflinn grunninn fyrir vesturgaflinn á spítalanum og í raun og veru í norður hlíðinni þá eru 3 hæðir niðurgrafnar því að landið hallar hérna niður til suðurs. Við sjáum hérna í endan á tengigangi, tvöföldum gangi sem að tengist barnaspítalanum. Við sjáum í endan á öðrum göngum hér sem eru tæknigöng og síðan mun liggja tengigangur alveg meðfram norður hlið spítalans eða meðferðarkjarnans. Mun liggja hérna og alveg til austurs og fara síðan alveg upp í hérna eldhúsbygginguna og við sjáum svona hvernig búið er að sprengja og móta fyrir þessum tengigangi í berginu hérna hinum einn. Það eru 380.000 rúmmetrar af efni sem að verða keyrt í burtu hér frá svæðinu eða er búið að keyra og kannski aðeins eftir. Þetta er 25.000 ferðir af hérna, efni sem búið er að keyra í burtu. Þú síðast að sprengja, hvað ætlaði það séu margar ferðir á bílum, flutningabílum? Ætlaði það sé ekki svona 100 ferðir kannski, ekki meira en það. Goðafoss í Skjálfandafljóti var friðlýstur við hátíðlega athöfn í dag. Umhverfisráðherra segir það ekki of seint, þótt ráðist hafi verið í miklar framkvæmdir á svæðinu.
Það var glatt á hjalla við Goðafoss í dag þegar Guðmundur Ingi Guðbrandsson umhverfisráðherra undirritaði friðlýsingu hans. En innilega þakkir og til hamingju nýr við Goðafoss. Samstarfshópur umhverfisstofnunar Þingeyjarsveitar og landeigenda að fossinum hafa unnið að friðlýsingunni í tæft ár. Stærð svæðisins um 0,2 ferkilometrar og afmarkast að fossinum sjálfum á næsta nágrenni. Goðafoss er friðlýstur sem náttúruvætti og megin markmið að vernda sérstæðar náttúruminjar, breytileika jarðmyndana og fossin sjálfan. Það búið að vera mikil uppbygging hérna síðustu ár til að bæta aðgengi ferðamanna. Það búið að malbygga bílaplan, leggja göngustíga, byggja útsýnispalla. En það ekki að seinta friðlýsa svæði núna? Nei, alls ekki. Við erum náttúrulega bæði að friðlýsa fossin og allt hans umhverfi en líka þetta sem er hérna og felst í því að byggja innviðina upp þannig að náttúran geti tekið á móti gestunum. Þingeyjarsveit hefur síðastliðin 8 ár staðið að uppbyggingu við fossin. Það ekki nóg að byggja upp á svona ferðamannastöðum. Það þarf líka að reka svæði og viðhalda og það kannski ekki hlutverk sveitarfélagsins. Við undirskriftina færist umsjón svæðisins til umhverfisstofnunar. Og þar með hægt að koma með landvörslu og fræðslu og eftirlitin á svæði. Þannig að ég segi takk fyrir framsýnina og ég þess fullviss að Goðafoss, Skjálfandafljót og Íslendingar allir munu njóta þessarar ákvörðunar hér í dag ákvörðunar tíð. Einar Þorsteinsson, hvað ætlið þið að fjalla í Kastljósi? Við ætlum að halda áfram að fjalla nýju gas- og jarðgerðarstöð Sorpu sem að hefur sætt gagnrýni fyrir það að hún að nota nýja aðferð þar sem að óflokkað heimilisorp fer inn í verksmiðuna og býr til moltu og gas og sérfræðingar segja að það verða að vera sérsöfnað lífrænt úrgangur til þess að þessi verksmiða virki og við vorum með framkvæmdastjóra Sorpu hér í gær til þess að svara fyrir þetta. En nú kemur Dagur B. Eggertsson sem að ber náttúrulega ábyrgð á því að þeir ákvörðum hvort að safna ekki lífrænu sorpi sérstaklega þannig að við ætlum svona aðeins að fara yfir umhverfismálin og úrgangsmálin. Við fylgjumst með því hér eftir, takk fyrir. Og þá að veðri, en á morgun útlit fyrir áframhaldandi sólskin og hlýindi á Austurlandi en hiti fór í rúmar 23 gráður þar í dag. Sunnan og vestanlands vætusamara og svalara í veðri. Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur fer yfir veðrið að loknum íþróttum. Og þá skulum við sjá hvað Einar Örn Jónsson býður upp á í íþróttum kvöldsins. Breiðablik er spáð Íslandsmeistaratitli kvenna í fótbolta. Mótið hefst annað kvöld og Íslandsmeisturum Vals spáð þriðja sæti. Við ætlum að taka titlinn ár, það ekki spurning. Valsmenn verða Íslandsmeistarar Karla samkvæmt spá forráðamanna félaganna. Íslandsmeisturum KR spáð öðru sæti. Kemur samt svona smá óvart að okkur sé spáð titlinum. Og Benfica misteig sig í portúgalska fótboltanum í gærkvöldi. Porto náði því aftur toppsætinu sem það missti í hendur Benfica í síðustu viku. Og þá skulum við fara yfir helstu fréttir kvöldsins. Fjármálaráðherra segir að pólitískar skoðanir Þorvaldar Gylfasonar hafi ekki ráðið úrslitum að hann hafi ekki viljað hann sem ritstjóra tímarits. Umhverfisstofnun hefur vísað flugi danskrar herþyrlu yfir Gullfoss til utanríkisráðuneytisins sem hefur gert Dönum viðvart. Alþýðusamband Íslands gagnrýnir að hlutdeildarlán stjórnvalda sem voru kynnt í morgun verði bara í boði fyrir lág- og millitekjufólk. COVID-19 faraldurinn heldur áfram að versna á heimsvísu. Alþjóða heilbrigðisstofnunin segir að hættan á annarri bylgju vofi yfir. Næstu fréttir verði í sjónvarpi og útvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn rúf.is er uppfærður allan sólarhringinn. Við minnum einnig á að hægt að horfa á þennan fréttatíma og annað fræðslu og skemmtiefni í rúf appinu. Þessum fréttatíma lokið, verið sæll.